ngasi aikoina bengi thongsom isang kunau Khul Ahumgi Meira Paibi na Meira rele sasari baje andakta army ship amana kondora ka wafam bon bomi yagde adegi moirang da hatri ba kautru som da hatri ba yagde na kumapado ado akoina yam benzade indiana di army yama waraga tang khai nai ba khawang do bado manipur yam je manipur ki maitai sing je indiana ha lage na khanbra kari loma iman man ba tawi aduna masiguma thawang je tawbigano akhoi yamna hingna singala iba kamjaba lamda masigi mioi Shagi thaba se amuana watirano musi janana laiminarasi haina ima Meira Paibi singna haijari